Judiohmeh yeh ichameh Jerusalén kititankeh sacerdotehmeh iwan levitahmeh ika ma yakan kan ono Juan, iwan kitahtankeh: ¿A yeh in teh? Iwan Juan kinohmaihto: Neh ayeh niCristo. Iwan seh kitahtankeh: ¿A tah yeh in teh? ¿Ix tiprofeta Elías? Juan kihto: Ayeh. Iwan kitahtankeh: ¿Ix tah teh in inon profeta yeh momatia ika ahsia? Kihto: Ayeh. Iwan kihlihkeh: ¿A tah yeh nokta in teh? Niknekih ma nikmatiltikan yeh netitankeh. ¿Teh wel anehliah de teh? Juan kihto: Neh inon yeh ihkin kihtowa pan desierto: Xiktapowilikan Toteko se weyi ohti yeh melakti, ihkon ken kihto el profeta Isaías. Yeh tahtotoyah iwan Juan, kititankeh fariseohmeh iwan tatahtankeh: Sika tah ayeh tiCristo, nika tiElías, nika tiprofeta, ¿teh ika tah titabautizarowa? Juan kihto: Neh nitabautizarowa ika ahti. E iwan amehwan ono se yeh aya ankixmatih, iwan netokatiwi, malehka yeh tayakantok mah ke neh. Neh ane ahasi nialin ika mak xitomili imekayo ika. Inochi inin mochih pan altepe Betania, iyikampa weya Jordán, ikisayampa tonati, kan Juan tabautizarohtoya. Ipan ya se día, Juan kita Jesús ika kinahtechohtiwi, iwan kihto: Ta xikitakan, inin wa yeh Dios iCordero, yeh wel kiperdonarowa yeh ayekti yeh kichih la gente. De yeh nitahtoh kuak nikihtoh: Notepostah wi se yeh achto ke neh, ika onoya ya achto ke neh. Neh no aya nikixmatia, e neh nitabautizarohtiwal ika ahti, ika nokta la gente de Israel ma kixmati. Juan no kihto: Neh nikita iEspíritu Dios temoh ipan cielo ken se johtoko, iwan saliwito ipan yeh. Neh aya nikmatia a yeh, e yeh netitan ika ma nitabautizaroki ika ahti, neihlih: Yeh tikitas ipan yeh temowa iEspíritu Dios, iwan moketsa iyakapan, inon yawa in yeh tabautizarowa ika iEspíritu Dios. Neh niknohmaita ya, iwan neh nikihtowa ika yeh nokta ipiltsin Dios.